Y fideo yma mynd i edrych ar gyfartaleddau o averages a mynd i ganolbwyntio ar 3 gwahanol cyfartaledd sydd yna, sef y gymedr neu gymedrig, lle bod angen chi adio'r holl werthoedd sydd gennych chi ac yna rannu'r ateb gan y nifer sydd yna. Mae hwn yn rhoi ateb i chi sydd tua canol y data. Un o cryfderau fe yw bod yn defnyddio bob item o ddata sydd gyda chi, ond mae hwnna hefyd gallu bod yn wendid os mae gwerthoedd eithafol gyda chi. Mae'n gallu symud y cymedr i fyny neu lawr. Cyfartaledd arall yw'r modd neu gwerth moddol, sef y gwerth sy'n digwydd mwy o aml. Cryfder hwn mae'n hawdd i ffindo. Gwendid yw os mae mwy nag un rif yn digwydd yr un nifer o weithiau, chi'n bennu lan gyda 2 ateb neu 3 ateb gwahanol. Y canolrif, sef y median, sef y gwerth canol i chi'n darganfod ar ôl gosod nhw mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf. Cryfder hwnna, chi'n ystyried pob item yn y set o ddata a chi'n ffindo gwerth tua canol y data. Gwendid, os mae lot o ddata, mae'n anodd, mae'n cymryd amser i chi darganfod e. Os mae 2 werth yn y canol, chi angen ffindo cymedr y 2 werth, sef beth sy'n hanner ffordd rhwngthyn nhw. Nawr, fi'n mynd i sôn am rhywbeth arall, sydd ddim yn gyfartaledd, mae lot o bobl yn meddwl bod yn, yw hwn, yr amrediad. Amrediad yw range yn Saesneg, sef y gwahaniaeth rhwng y gwerth mwyaf a'r lleiaf. So, i ni'n tynnu'r gwerth lleiaf o'r gwerth mwyaf. Mae hwn yn rhoi mesur i chi o pa mor gyson yw'r data. Os mae'r gwahaniaeth rhwng y mwyaf a'r lleiaf yn fach, mae hwnna'n adlewyrchu bod y gwybodaeth neu'r data yn agos at ei gilydd, so'n gyson. Os mae gwahaniaeth mawr, mae hwnna'n adlewyrchu bod yn angyson. Ond dyw hwn ddim yn gyfartaledd. Fi'n mynd i edrych ar cwbl o'n enghreifftiau fan hyn. Y modd yw sy'n digwydd mwyaf aml. Cofiwch modd M y mwyaf aml fyna. Canolrif y gwerth canol set o ddata mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf. Amrediad yw gwahaniaeth rhwng y gwerth mwyaf a'r lleiaf. So fan hyn, mae gen i 5, 7, 9, 2 a 5. So, peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw ail ysgrifennu nhw mewn trefn. So, os fi'n wneud e mewn trefn, dyna beth sy'n gen i. Y modd 5 canolrif 1, 1, 2, 2, hwn sy'n yn y canol, so 5. Yr amrediad yw 9, tynnu ffwrdd 2, sef 7. Beth sy'n angen chi wneud yw wneud yr ymarfer fan hyn. Rhoi nhw mewn trefn gyntaf, ffindo'r modd, ffindo'r canolrif, ffindo'r amrediad. Cofiwch rhoi nhw mewn trefn i ddechrau. Fi'n mynd i stopio'r fideo fan hyn nawr i chi cael cyfle i gael llenwi'r tabl mewn, a na i ail gychwyn y fideo mewn munud. Chi'n barod i ail ddechrau? Dyma nhw. 4, 5, 5, 6, 8. Modd yn 5, canolrif yn 5, yr amrediad 4. 4, 11, 12, 12, 14. Modd yw 12, canolrif yw 12. Yr amrediad yw 10. Hwna ddim yn newid. 5, 5, 5, 5, 5. So modd yn 5, canolrif yn 5, amrediad yn 0. Hwn yn yr un trefn, 3, 4, 5, 6,
7. Modd, does dim modd. Canolrif, 5. Amrediad, 4. Hwn, 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5. 7, 7 a 9. So, modd yw 7, canolrif yw 5. Nesaf, 2, 3, 5, 5, 7, 8. Modd yw 5. Canolrif Trin, hanner ffordd rhwng y ddau yna, 5. A'r amrediad yn 6. Hwn, 11, 12, 12, 16, 20. Y modd yw 12, y canolrif yw 12, amrediad yw 9. 3, 3, 5, 6, 8. Modd yn 3, canolrif yn 5, amrediad yn 5. Bryn 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 4, 4. 1, 2, 3. Hon i nhw. So Trin, amrediad yw 2. Sorry, y modd yw 2 a 4. Canolrif, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4. Amrediad, 4. A wedyn yr un ola, 2, 4, 6, 8, 9, 9. Modd yn 9. Canolrif yn hanner ffordd rhwng rhain, sydd yn 7. A wedyn amrediad yn 7. OK, stopiwch y fideo nawr.